Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ebbar bóle uggúa manúic biya goijjé, biya goríyeré hawale 20 bosór óiye beçi loi zindigi gorédde. 20 bosór fán bóle beçiré honódin tarif nógoré, beçiré honó ekkán madah nógoré. Yárbaade beçi loi háñci máti uggúa hotá hoiyé nóhoó. Yáni hamot za, hamottú aiyé, fucá ané, beggín kini de, walakin uggúa háyar mazé mutá asé de íba noraké. Toi hamor mazé dur ar din bóle faida nóor, daima masaib ókkol aiyér. Toi uggúa bóle hákimoré zaiyóre hoódde, añáttu endila endila maamala hoódde, añáre ekkán honó ekkán rasta dahái do na, añár hamot borkot aiyé fán, añár nofsiya behétor ó fán, añár óre saada hoóde íba aiyé fán. Eén zettó hoiyé hákime bóle kissá fusár loiyé, tor zindigi keén endila endila hoóde endila endila buzái. Uçá tui zindigir mazé beçiré hoóde tarif nógorós, beçiré honódin madah nógorós. Tóile maiyafuain de madahor fool, tui madah nógorar mazé keéngorí kúci faibi? Zaiyóre hoóde beçiré madah gorí sodaijja. Ar din bóle hamottú bóle háñzi fiñdi cúndor gorí zaiyé, jahez óiyeré. Game tame leçe feçe noza. Saf sutára hoós loi zaiyé. Zai bóle gaa taa dúi góror mazé zai mottor nal tal loi bóle sóforor mazé zaiyé. Zettó bou bóle hána tána cúndor gorí aní diyé. Hána loiyóre bóle hoódde, wah, kóndilla moza hoóde. Háte eri fatle ki háito mone hoór hoóde. Át hoóde oñl súiyóre hoóde hái felar. E tarif goitté goitté bóle adá gónta tarif goijjé. Adá gónta tarif goitté goitté atikká bóle beçir cókol uzu saádde bóle sók tók bóle oinor dilla lal ói giyé beçir. Zaiyé zai bóle aṭa mele de belensuwa asé de belensuwa loi bóle dóñsa bóle beça goré duiffé. Hoóde 20 bosór fán rañdí bari hábaidde tarif nógorós. Aijja hoóde jirane zettó hána de feçe hoóde jiranor hoóde gura adá gónta tarif gorór. Te hétolla bazobar honó ekkán bála ham goitté bicí buzí sintí goijjó. Antóile belensuwa baade boóut kessú faiba fiça. Te hétolla hánar tarif goríbar age fusár loiyó hone fagaiyé. Háddamaye fagaiyé de né, jiranorottú de feçaiyé de né, tor bóine fagaiyé de né, tammaye fagaiyé de né, náki zar tarif gorótte fagaiyé de. Te endilla nimra golot foille háyanan dañra tañra alu falu beggín báñgi sodor bodor gorí felaibó. Ar tuáñra beggíne buzí faijjó bóli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.